Это село Чандали. Если от села направиться в западную сторону, переваливая несколько сопок, попадаем в местность Хужартай. Именно в Хужартае родился всеми нами известный писатель Жамьян Балданович Балданжабон. Жамьянай абын бууса эндэ Хужартай гэжэ газарта, энэ Сагаан хадын эбэртэ энээхэн лэ гэрнүүд байна, эндэл гараһан хүн гээшэл даа, Балданжаба гэжэ абын эжын Дарижаба гэжэ хүгшэн байһан. Эндэ түрөөд лэ Жамьянхай үмсын ажал байгаа гээшэ бэд даа. Тиигээд абатанай үмсын ажал байгаад, байгаад лэ һүүлдэ энэ эндэһээ энэ Хужартай энэ хадын эбэр зөөһэн. Тиигээд һүүлдэ эндэ Тоозо гэжэ, энэ Хужартайн Тоозо гэжэ байһан, энэ хамта болоһон. Тиигээд тэрэ хамтада энэ ороһон ааб даа энэ Балданжаба гэжэ хүн. Тиигээд би тон тэрэ бага байгаа гээшэб даа, минии багада гээгдэһэн тэрэ абань. Абань гээгдэһэн, ехэ мэдэхэшьегүй халта. Эжыень, Дарижаба эжыень ехэ мэдэхэ хүн би. Минии түрэхэдэ, гарахада, Дарижаба абгай намайе принимайһан эндэ. Балданжабынхин эжы, минии эжы болодог Дарижаба гэжэ хүгшэн. Жамьян Балданович вырос в этой степи. Эта речка, камни и горы должны его помнить. Жамьянхайн аба эжынь хүүгэдгүй байһан. Тиигээд эжынь Богдын хүреэ ябагаар ошожо, хүүгэдэй һүлдэ гуйжа ерэһэн. Сугтаа ябаһан зониинь халташье һаань тэргэдэ һуугыш даа гэхэдэнь, үгы гээд лэ ото ябаган ябаа. Тиигээд ябагаар ошожо, хүүгэдэй һүлдэ гуйжа гаргаһан хүбүүниинь Жамьянхай. Тиигээд Жамьянхаймнай тэрэ Хужартайн Баян Сагаанай баруун бооржо тоонтотой, тэндэ түрэһэн. Тиигээд бага байгаад сугтаа хүүгэдөөр наадахадаа, Баян Сагаанайнгаа оройдо гаража һуугаад, тоо бөө болоод бөөлэхэ ха, тоо лама болоод уншаха ха. Тиигээд тэрэ үетэн нүхэдөөшэнь хүүгэдүүд: «Ши дундаа нүхэдөө бүлгөөшэхэ гээшэш», — гэлдэхэ ха. Тиигээд томохон болоходонь, дасан ламын һургуулида абаашаа. Тиихэдэнь хоёр хоноод лэ гүйжэ хүртэжэ ерэһэн. Тиигээд Бобоншихай, ну, Санжимитаб гэжэ нэрэнь, но нютагай нэрэ Бобоншихай. Түбэд, ород, хуушан монгол хэлэндэ ном үзүүлһэн. Тиигээд һургуулида ороходоо, тэрэ түрүүшын һургуулиин нээгдэхэдэнь, һургуулида ороходоо бүхы юумэ мэдэхэ болоһон. Сразу гурбадахи класста абаһан. Где-то тут стоял Хужартайский дацан. А где дацан, всегда было многолюдно. Почитали люди Хужартайское обо. Здесь проводились молебны за приумножение поголовья скота. Чуть дальше почитали хозяина воды, Лусод. Южнее этой стоянки на ровной площадке проводились состязания на быстроту и ловкость, шла бойкая торговля. Жамьянхайн ерэхэдэ Хужартайда ехэ найр болодог байгаа. Хужартайн һаалиин зуухалан тэрэ Хасаранов Доржохандын тэрэ баруун тээхэнэй талмай дээрэ сагаан һэеынүүдые дэбжээд, олон зон тэрэ Хужартай багай, в общем, бүхы зон сугларжа найрладаг байгаа. Мори урилдааха, һур харбаха, бүхэ барилдаа хэхэ. Олигой ехэ найр болодог һэн гэжэ Дэшэдмаа хөөрдэг һэн. послевоенное время родители Жамьяна Балдановича жили у подножия почитаемого обо, но совсем недалеко от места, где он родился. Это родина великого писателя Жамьяна Балданжабона.